cyangwa uranduka umutima kuko intambara atari rwawe ari y'uhoraho Imana yawe. Kimuko, intambara ntirangiye ahubwo igiye gutangura. Muze, mbona n'icyayi gihiye.
ngomba ntahe mbona bwije. Yo umanga urarengahasha. Oya mutama ayo wawe kabisa je sino harara. Oya ndafise utuntu twishi ngomba nje gukora. Umuryango nawo ndabe ingene woba. Nambumevye. None kuranga bigutwaye iki kabisa? Raba ivyo wamfashije ni byinshi. None kurara ngaha basi ndaza n'umunsi numwe basi. Oya kabisa icayi cahiye. Reka ndakigukurire kahubwo. Hanyuma ngende. Nakundi urakoze. Sawa usigare. Urabandamukiriza. Sawa sawa. Nitwa Kimoko Yozefu nkaba mvuka mu ntara ya ruguru. Nakuze ntabona abavyeyi. Uwo nita data canke mama yari nyokuru. Hadaciye n'igihe ntanguye guca ubwenge nawe yaciye yitaba Imana. Ariko rero Imana yaranzigamye ndakura. Ari ubuzima bubi narabuciyemo, ari ubuzima bwiza narabuciyemo. Abakobwa barangwanira nka kujya bagwanira inzahabu mu kirombo iyo zabonetse. Agutwara he wewe? We kwanza uruwaye. Ahubwo nabaza wewe uruwaye. Sheri mbwira presenta wewe kuri dusa. Umuriza hora. Sheri. Yaba wewe hora. Nagenda basaba mwese sohoka. Sohoka gusohora cyewe. We ningateye. Uri gutera induru ngaha. Nta nakimunzi. Ngwana. Umaka sohora munzi. Akuze nakuze yaragusohora. Umuriza gato. Yego mbwira asora. Urababura uko rega. Yego ndababona. Nagenda basaba kintu. Yego. Usore umwe ku wundi. Atari kuraba. Sheri naceyo. Sohora. No kanse kuhongera ngaho uranyumva hasi kuhongera ngaho. Sohora. Ale. Sohora. None wafashe. Urabona? Ico nicari kibazo kuri jewe. Ariko ikimbabaza gusumba ikindi nuko naye mukiye intara yanyibarutse. Nkemukira ababanyi mu kurondera ubutunzi biciye mu gusesa amaraso. Uno munsi ndatangaye kubona ndi muri ubu buzima kandi narinzi ko nari narabusezereye. Sinzi abazombona kuri uyu mutumba bazonahura gute kubwo ubuzima naringezemo. Amagorwa nabonye mu nzira iraho y'umuzimagiza sino yasubiramo. Ariko rero bama bavuga ngo inzira nziza niyo gukurikiza umukama yoyo ni gute. Ivyo gusenga naronda vyumva nk'umugani. Mu muryango wanje nibigeze bambwira ivyo gusenga. Mbe uru ni go rusengero.
hoho ko hugaye. Imana irugara ingoro yayo canke nayo yagiye gutembera ku isi yayo. Ivyo arivyo vyose naha nyene. Mbe niho bari iyindi nzira binjiranamwo? Jewe ndi muyabira. Mbe haji wanje ndagiye amasinzire n'amagogwa maze iminsi ndahabonera. Barayamaze mu nzira zibiri zananiye imfyisi. Ndabuze ico mfata n'ico ndeka. Akabaje umutima kazindura amaguru. Na kare nahora numva ingoma mu gatondo. Reka ngende nzozinduka ejo habona. Bukeye mu gatondo narasubiye ku rusengero. Ndashitse nahuriranye n'uwo bita umukozi w'Imana kuko nawe narinzi. Ariko yaranyumvirije atako arafata ingingo yo kuza kumfasha. Data mu izina rya Yesu Kristo, ubushobozi bwa mpemu yera buri muri kino kibanza. Karibu. Haleluya. Data mu izina rya Yesu Kristo, kwavuze ngo umuco ntigero wana no mwijima. None data kibirengeye kizima ndaguhaye ikaze muri kino kibanza. Uko warokoye Daniyeli mu bwoko intambwe, uko warokoye Petero mu ibohero, uko wazuye Lazaro mu bapfuye, avuze ngo ukunesha kwawe kugaragare muri kino kibanza. Abamarayika bakikuza kino kibanza mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya mpemu yera. Uko warokoye Daniyeli mu bwoko intambwe, uko warokoye Petero mu ibohero, uko wazuye Lazaro mu bapfuye, ndavuze mwami izo mbaraga wakoresheje kukuvuga ngo umuco ntigero wana n'umwiza. Vuze ngo urwo rwa kimoko urabaye impore uhereye none mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya mpemu yera. Urakoze data. Kimoko, ubuntu bw'Imana buri muri kino kibanza, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo umwizeye akamwakira yamuhaye ubugingo. Iki kibanza cawe gikikujwe n'abamarayika. Kimoko, ukunesha kose kuva ku Mana uri muri kino kibanza. Kimoko, urashobora kwinjira mu nzu kuko umwami yakugiriye neza. Usigane kuganza kuhora. Haleluya. Pastor, indira gato pastor. Pastor, ariko bari kunsigira iyo Bibiliya. Bibiliya ifasha kurangura ubutumwa. Pasito, nukuri utansigiye turajana. Reka nugara umuryango nukuri. Ko wizeye ivyanditswe mu gitabo, iki ni ikigwanisho gikomeye ku mukristo. Niwizera ibirimwo ukayisoma uzoronka ubugingo. Ntuzigere wishira hasi n'umunsi n'umwe. Uzisome cane kandi usenge cane. Ubuntu bw'Imana buzobana nawe. Urakoze pastor. Wangize uwo ndiwe kubwo kwizera ico yakoze, narahariwe
naracunguwe ndumwana w'Imana ndumuraganwa na Kristo. Gama Kimugo, ni wewe? Muri bande ko ntabamenye? Iminsi ni myinshi kweli, ndimwe nabona Josephine. Mwe mwari mukundanye? Josephine? Ujanzi? Beba shasha bawe. Muta. Kazovuga ko utazi amakuru ya Josephine? Ndayabariwe nande. Sha, ika. Ko muri Kigongo? Josephine yitavye Imana kera, nimba yiwe ameze ivyatsi. Mana dusenga. Josephine yarapfuye. Kuri utaduheruka kera. Imva yuraza hira ariko. Yo. Beho hanje nkaraba. Ariko ndihuta mu rugo gato. Inge maze shikana tutuntu ngira nshangaruka mu mwanya. Unyaruke. Oya ndanyarukerega naho hiyo muhira. Waramaze kuba inkumi. Rega haderuka kera nibyo. Yego kabisa. Basha, burya nakuyobera. ko wanyarutse
namba wagiye wiruka. Terega naho hiyo gatonye inyuma. Vyo ngaha ababanyi barandabira nta numwe anyiba. Reka tugende. Bibiliya. Nze mburazi yuko Yozephine rero abyaye umwana. Umwana ari hehe? Ngo tubanze duheze ibya mbere kwanza ibindi turacukubira abahantu. Yozephine umbabarire. Yapfuye ku bwanjye. Ndazi ko yapfuye ku bwanjye. Ndibaza ko wambabariye kandi Imana ikwakire. Yozephine umbabarire. Tugende? Ego. Tugende unyereke wa mwana nawe. Kimoko wihangane uko nyene niko bimeze. Asha, nuko reka tubirabisha amaso. Imana yabikoze nta kundi. Be Kimoko, nturarongora? Je oya. Namugami ndabifitiye. Ndarindiriye turabica Imana izokora kuko Asha. Ariko Kimoko je bugene nakwikundiye nubwo bye byashitse kwa Yozephine. Jewe. Sha,
oya ivyo gutwarana nawe wesha ntivyari no mu mutwe. Kimogo hari amahera arahari nushaka udoze gusaba muhira twibanire. Mahera arahari? Oya reka tuzobivugana. Reka kwanza tugende kudandaza, hanyuma ibindi tuzobivugana kuko umenga sinoguma ngaha. Basha numva umenga vyohava bingora. Kimoko hinge ndagarutse gato. Ntutebe. Oya ndaje. Amahoro pastor. Namahoro umuntu w'Imana. Kimoko kuri ngaha nibiki? Nari kumwe na mwene wabona Josephina. Yagiye ubunyene. Mwene wabona Josephina? Ujya ntabwo yariwe. Oya niwe kuko yaragiye kumva kunyereka imva yiwe. Aho yi. Kimoko Bibiliya naguhaye wayishize he? Yo. Nayibagiye. Kimoko gerageza gukoresha Bibiliya cyane. Ko Bibiliya ni ikigwanishwa ku bakristo. Ikindi abo duhura nabo bose mu nzira siko batugirira umumaro. Terimamo sikala mama shaya. Limamo nderimamo saya. Kimoko ibisayangana byose sivyo guhabwa agaciro.
Niki? Shuri hariho nabi. Chérie. Chérie. Hewe, hagarara ndakwibarize. Hagarara wa mukobwa hagarara. Sa. Ingumba zana ningo ngaha, ingo. None nibiki ko wiruka? Je nshaka kwibariza nta kindi, je nta kindi ndagushakira. Hajya bite? Hey, none we ntuba ngaha. Ako ntubona ningene hameze. Aho nta muntu akihagarara, natwebwe tuba ngaha turahatiye. Habaye kino. Niwabona ingana narenganye ndaha niruka. Aho onya urabirira niya micungu twarazibiye ntihagiye n'umwana azona utora yo aho ahubwo mbisa nirengane muntu w'Imana wariye mbisa je nigiye hanje ndahejeje yewe ndabibariza mwe murabunga yego ahanye vyagenze gute kwa mitu none waroje ngaha yego aha nta muntu n'umwe yigera haza wumva wikunda asubira inyuma ukiri mwiza hey none habaye mu mwanya byotsi gitano no kunyikukanyika subira inyuma ukiri mwiza usubire wavuye ahubwo ndigire ntunamwe
Sheri ko je namenye ibintu by'amashakoshi nibiki byagenze gute ko utangishije n'inama. Sheri nje twubake. Twubaka? Yego. Twubaka? Ko mbona inzu yubatse hari indi kenewe muri uru rugo. Umwanya w'ibirori warangiye kuri je. Nje tubane. Tubana? Yego. Oya. Numwege. Harimo ibyo gukwegera nje twubake gashe. Oya. Umviriza. Namba ruko tubanze dusohoke hanze. Dusohoke tuvuganire ngaho. Bisigura ko ugomba unyirukana. Oya, ukwirukana ariko umviriza. Urabona ko runga tutumvikana neza. Ningo twicare ngaho, twicara tuyage duhuze. Okay. Tubanze tunjize isakoshi muri chambre. Oya, naco igumize ngaho. Turaza kuvugana hanyuma iza kwinjira. Genda hanyuma ibindi turaza kubivuganira aho hanze. Twicare ngaho bama ibindi. Ntakibazo. Nego. Mbega sheri ni isakoshi uciye usohora? None hari kibazo? Tuyijane muri chambre. None si gwawe nta ngorane twicara tuvugana hanyuma ari ngombwa kwisubirayo irasubirayo. Kuyisohoye. Oya naco wicara. Turaza kuyinjiza bikenewe. Jeri, kwazanye amashakoshi utangishije inama ari kubera iki? Kandi wari kubera kutafunye telefone n'ukuri. Sheri burya urukundo dukundanye nari nkikeneye ko ndaguteguza. Umva, njye ndabona ko wava unkwegera. Narihweje ibirori twariye jena. Ni vyinshi, bihagije kandi urabizi. Ubu rero naje twubake. Byahagije. Byo kubaka nabikwangiye. Sinshaka kunkwegera kabisa. Benda kubaza. Kuko umuvuga ukwegera nibiye. Umviriza. Jewe namaguma mvuga ntunkwegere, ari impamvu. Voilà, nizo nkeneye kumenya. Niza abavyeyi bawe. N'umuryango hamwe na leta. Shaka ugende muhira. Hanyuma zoze kugutora neza tugira ubugeni abantu bose bashime. Kwaje kurongorwa kandi. Ugenda kubazeshe. Ujya je nawe turabaminera. Oya nawe tutarabaminere ariko rero ni ngombwa yuko umuryango wose umenye ko ugiye kurongorwa. So wawe nyoko wawe ababanyi erega nasezeshe. Wasezeye nde? Leta wayibwiye wasinye. Sheri we nabonye umenga fo yuko ndakujaniranye. Oya je ntumwegere. Je ngumavuga ntumwegere kubera leta ariko rero umviriza naco nakarera ringi nashaka tuzobigira abantu bose babona leta wabavyiye mbenda gukwe. Sheri jewe ico ntazi kuri wewe sindi sure yuko uzogira rya maseremoni yose uzondota. Yego. Etat civil. Yego. Mariage. Byose nzobikora. Vyiza. Ufise ingorane yo kugashira wanyu. Sindi sure. Okay. Ushanda gwa mahera. Amafaranga burya erega sinakunze amahera ashe. Okay. Nakunze we kimoko. Naco urumva kudashaka amahera ukeneye jewe reka rero tuzogira mariage y'ukuri.
Karibu. Biti, urabusoma integasha. Hariho. Ni wewe? Nje. Oya. Ubuzima bwawe ni mahindaku? Ibisanzwe. Shaka bikaratwe nk'akakiza. Wewe ejo bundi ntitwaburiye kuri beach. Mbona imenga bimeze neza. Aha ni ugeze kandi. Umuntu ari muri Yesu nuko bimeze arahindagurika. Kijya gihe nari mu vyisi ariko ubu namaze kwegera gakiza ndi mu vy'Imana ubu cyane. Mani shimwe kwe. Iyo ibintu bigucanze ifoko wegera umukamanyo ukarabico yokora. Ariko fasha ingingo nzizashe. Nimba wahisemwo kwegera umukama uyumviriye neza. None vyagenze gute? Ja, sivyo kuyagira ngaha nivyo kuyabicaye. Urazi ko tubonanye kenshi umugenzi ngombwa ko twicara tukavugana namba ubona ko mufise akanya ariko namba atakanya mufise ndibaza ko tuzoyaga undi munsi ubuzima nuko bimeze ubuzima vraiment ntacyo umuntu yobuvuga ko kanikora ubuzima burahindagurika je naje vraiment je n'amahoro kweri gusa naragize ikibazo ngira ngo uribuka ko nagize kubira ko namisakana ndeze igihe umufasha wanje agiriye harakana nakuye kwirerero ry'imfuvyi hanyuma ndakazana mu rugo uyu mwana amazigiye kinini ko ndamurondetse ahubwo nimba woba ufise agakuru k'umwana baba baratoye ahantu wumviye sinzi ko akiriho sinzi ko yoba yarapfuye ivyo byose nakimwenzi naratangirije naragiye mu majeje intwaro ndatanga itangazo mu radio ariko nubu ntakiravamo. None yari umukobwa yari umuhungu? Yari umwana w'umukobwa. Ariko nta kundi ngira ngo iby'Imana ikora ngitangaza bigiye uzohura duhuye nawe canke nawe karandondetse ndavyibaza. Nuko ahubwo murakoze. Hanyuma muri hangana iby'ubuzima nuko. Oya. Turashaka ko bimeze neza ejo bigahinduka nibisanzwe ivyo. Gusa ushishikare gusenga Imana kuko Imana nitanga byose. Oya ubundi muri Yesu ndumva umenga ndafise umunezero. Ego. Amina amina. Haba umukama guhezagire cyane. Murakoze namwe Imana ibahezagire. Yego. Nashaka ko mpa yamanite sinzi urafise imitera 5000. Oya z'amajana 3. Oya utwo no ugura ariko murakoze. Murakoze kabisa. Hanyuma ndibaza yuko igihe nzogarukino nzokuraba tuzovugana. Yego gusa murambabarira kuvyo nabishuye cagihe nari mu Ntangora niko bimeze byisi. Sawa murakoze. Ama rero akazi keza. Sawa. Sawa. Yego. Biblianje.
we mko bawili muri bande ko ntabamenye. oh my god wahebi yake wahebi yake aho kunda kwibagiye nibo ko tugize kubona yari muri kopete Ibujumbura none yino waje gukora iki okay ndama ndaje ari umuntu ndavugana nawe kuri telefone ndaje tuvugana oya kuri kopete Ibujumbura ego cenda bibuka sawa kandi naenda kuronda imisi myinshi wewe genda ndariza ngaho kuri iyo nzu nyene wapi iyo hariya okay kandi naenda gukeneye nindi muri telefone aragutelefone pe ndaje unyene ndaje kujya tuvugana sawa ndabarindiriye ego okay sawa umviriza siko nababonye ino namwe mu bino oya Yesu no barugo je naramanuse naragiye Bujumbura naragiye mu mahanga urumva je sinosubira ku bino nirekunda biri gute none mwaje gukora iki ari umugenzi ariko arubaka akayitaje hajya rero yarambye ko nomuzanira amahera urumva nayamushikiriye ibintu byose byagenze neza mugaje natanga kukubona ino nawe ubino je ndino ubu ndino kabisa ubu niyo kugatu nasubiye kugatumba mbona muko hivyo sana ko abantu bo bino nibatera imbere cyane kubera iki Ega gutera imbere utangura buke ukaduga none ngene ndiko ndatangura buke none ushaka dutera imbere gute none buke gute kandi meruka neza ko wari ufise umuduga wari ufise inzu nziza byagenze gute amahera wayashize ndabona neza ko mwe wasubiye inyuma oya so gusubira inyuma ubuzima nibwo bwagoranye ubu kabisa jewe ubu je narifatiye agakiza ubu narakijijwe nico gituma ubona ibintu byose byaciye bipararangana ubu ashabona iberenga ku gatumba nanjye ndindira icima nizokora buke ndugiriza akagataye kanje birambabaje ariko sinonezerwa neza kubona wigeze kuba ufise imiduga amazu meza hama ucu usubira kudandaza udutumbura kwanza udandaza gute ngaha ona marijana yo polisa hama je narifise umugambi ndafise umugambi wo kuraba ko noteza batama nkamwe bwe cyane imbere kwa sababu naona ibintu byose ni problem gute rero kuko dushaka ngaha abe nk'ibindi bihugu aha mu Burundi teri imbere kandi bashaka kwiteza imbere udakoresha udututu kandi cyo bamenya cyo umuntu w'Imana n'abari umukene nuko bivuze kuva rero Bujumbura no rusenga rero hajya cyane birebire njutse birebire biyaga bicaye okay rero tugende hajya basi dufata akanyama ndahura akanyama nagafana tuvuge nakare utegere tuyagera ku igufu urumva baje no mukabare naraheze ndamugwaje aho ni sawa reka rero mbo nafise umugambi ko no gusiga aga telefone basi uko nyene nkatuhebe dukora nk'abazungu uzo gukoresha ngaha au ukoresha amaraso mu gufyonda ngaha na kibazo ufunguzo gacha ruva ndibaza wigeze kwikoresha amajezo tuzoba tuvugana una telefone nkeneye kwanza menga ndo je ndibaza reka tugende ariko je Bibiliya yanje kwanza iri umviriza Bibiliya je ndibaza ni ibintu bisanzwe ariko gusa reka ngende tuzofata umwanya tuvugane ariko bishobose zo cenza muhira uhanyereke usangire uzo garukera y'Ubujumbura twicare kandi ifise imigambi yo kuja hanze subire hanze kandi bishobose uzo cundungikana n'akantu nyene umviriza waguragize neza kuza kundaba ariko rero bari kugenda na gutora Bibiliya nkasenga kugira ngo yo bari Imana inyururukije imigisha nkasenga kugira ngo ega nakare imigishiri mu bantu reka ndagusigaye basa akantu nk'amahera ngahe baza gufata akantu nyene nk'agafana twe dukora neza na kibazo amara turayafise urumva bahebi yake okitora reka mbanze nsenge none reka nzane Bibiliya uviriza icara kwanza reka gufyitiriza tora amahera hama
ibintu byose bizakugenda neza. Oya twara amahera yawe udashatse ko tubicisha mu jambo ry'Imana twara amahera yawe. Imana iyo ibujumbura si Imana y'ino ruguru urumva abantu b'ubujumbura nabo usanga Kenya n'abadandaza utuntu nk'utu. Urakoze naco reka ngende hama ugumane na Bibiliya yawe je ngiye inshallah ibintu byose bizakugenda neza suko. No bye rero mutama kimoko zibazosubira gusa je rambabaje kene ubuzima bwiza ngo nzomubeshera Imana ngo mu izina rya Yesu. Yesu sawa bye bye mfama. Bashona umuntu canke ni ako naho yambwiye ko ndamwibuka nigeze guhura n'umuntu aho nyene yambwiye ndamusha cyo bintu wayerekana yagurukire nikorera ivyo narimwo na kare. Musore ndakwibaritse sha Tuhamvuye kure ndakwibaritse wowe uzi ahantu hitwa hari umuntu hitwa Kimoko urumva mvuye kure n'ukuri nahabuze Kimoko ndo ndamuzi bangaho hiyo gati wowe yo none wohanjana gasha yes ubuze cyane Kimoko Kimoko Abashitse bantembereraga washane none Kimoko kweki washimye kutsa muri ubu buzima jewe maze iminsi 4 nzunguruka ndakurondera narakubutse mugenca nibuka yuko wigeze kumbwira ko muri iyi ntara niho naciye mvuga nkingenze ndabe rero ndagutoye nje tubane kubera ni Imana yantororokanije kandi ubona ko nagutoye
cyakora by'abagore nanavyikuyemwo ivyo ashabije gute ashunaga nta mugambi ndabifitiye kweri ntacyo nzovyimenyera gusa tunjiza no masakoshi ndashobora kuyinjiza cheese urakora iki ndagufasha nagira neka chai none uranywa icyayi yawe nawe katagira isukari ndapfa kumva ubuzima bwahindutse cyane kimuko tugire gutega shani uko bimeze sike wambara ibibutura bishati sinzi nukoga kucoga oya koga ndoga kimwe bino bishatsi mokamo mashini sari wacu ni ngorane kweli kimoko jewe hajya nje kugira dusubirane Bujumbura kubera ngaha aya naho twobana ukuri kubera hera bugambire nta matera nta gitanda yahucana akabuju umwanya n'umwanya tuza tubona ibi mbe nta nzoka zihari byoroshe nje dusubire Bujumbura n'ukuri je nabonye inzira ija mu ijuru ifunganye camitamwe gusubira ruguru ku Gatumba kugira nitegure zoduge mu ijuru atangorane mfise none kimoko kombwira ko mu ijuru hari ubuzu nk'ubu ubu mbona ngahi wawe ubu waje kubamo aho uri kuratukisha Imana irakinye gushika nawe yo kudugana mu Gatumba hamizuko umva rero kimoko ndakubwira ivyo kuvuga ngo gutunganya ubuzima gusubira je rero nje kurokora ubuzima bwawe usubire mu buzima wahoramo byo kujya mu ijuru ngo Imana ngo inzira irafunganye niyo yakurungitse kuba muri aha reka ntacyo nzobaze pasiteri ejo inyishu azoma nzoca ndababwira ingene bimeze pasiteri ni mwene wanyu ni so wabaza guhanuza oya n'umuntu wamaze iminsi amfasha iby'ubuzima amfasha no kunsengera wumva sinokora ikintu nakimumenyesheje oya nangorana nta nakimwe gusa hari utubeba ngaha tuguma turengana oya ntacyo ko tutajyana nta mbeba zijyana zo ngaha turamenyeranye nazo ndamenyere kubana nazo none ibintu bimenyera jewe ahubwo reka turabingene tugorora kanani tujyame ibindi nta tuzobivuga neco ryama ntacyo ngume ncunga izo mbeba zihave zinge ryama we ntacyo ndabuca
basi twese tuterame uwitiro rifata. Yesu nishimwe Yesu. Kutaritegura tugende? Giye. Ku rushengero? Imana yanje nayisize Bujumbura. Genda usezere yiwawe yino tuzoje kubandaniza gusenga hari y'Ibujumbura. Niho je nzoyisengera. Burya none Imana ntiri hose. Je wanje iri Bujumbura niko nakubwiye. Genda usenge ndakurindiriye hamuze tugende. Nakundi reka ngende ariko basura cufata bijya bijumbu havu biharura duteke none ubura munacaza agiki kuvejo waranse kurya none bona muri nuzo hava mfira ngaha n'inzara ariko genda usenge hamaje ndavyimenyera basi turotungwa n'inema y'Imana ya ntugiye gusenga genda usenge numva no kuruhanda rushe naraye nicaye sindigera ngiye murabizi hama ngo nje gusenga sengana ikigoyi munda n'uburuhe naka genda usenge hamucuza ugira ivyo bijumbu vyawe reka ndabiteke hamuze tumanuka ibijumbu Reko wasoye ibintu ari nahejeje gutegura genda ongeze iyo Bibiliya yawe canke uyizane nayo ndayitekere kubera nivyo nabitekeye ngaha uze tumanuke wewe nuwambwiye ko nkunda none wakunda jewe canke wakunda amafaranga none atamahera je nawe twobaho gute umviriza kimoko umbwize ukuri ibujumbura wari upanze canke baragusohoye none ijya nzu wari ufite ideni bag mbwira nibo baheza muri ubu buzima abo birukanye mu nzu z'amadeni umviriza ni kimwe turagenda Bujumbura ntitugenda burya no subira kwanza mu nzu hanyuma dutegura imigambi ingene tuzoshobora gutegura imigambi no mano hora nahejeje gutegura n'ivyawe ngibi ivyo wanje byose nazanye ngibi turamanuka none kimoko nagupangiye n'utuntu twawe ngutu nga hasigaye iyo Bibiliya zana tuyibike twumvikane subira basi mu nzu hama tuzotegura imigambi turi kumwe mviriza wetegura iyo migambi ni wayiheza ukayinonosora ukabona yuko hageze yuko je nawe dusubirana uzoca umbwira hama ngaruke dupangira imigambi hamwe mugabo pana kubana nabunyubuzi murimo
ngira ndagwa amategeko uzoyashobora itegeko rya mbere nzanira amaraso y'ujya mukobwa wakunze gose mugabo arakwanka kubera ubukene uriko uranyumva kimoko haguruka ushira amanga kuko abo mu Rwanda saba inyama n'amaraso kandi umuntu abeshwaho n'ijambo ry'uhoraho. atari kwawe ari uhoraho Imana yawe. Kimoko intambara ntirangiye ahubwo igiye gutaha.